Chaksurunmilitam yena tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya. Recording in progress. Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're recounting the pastimes of Lord Krishna as described in the Krishna book, the Supreme Personality of Godhead. Now we're on chapter number 44, the killing of Kaṁsa. So Lord Krishna had been brought to Mathura, and Kaṁsa had arranged a wrestling match for Lord Krishna. So the wrestlers who were arranged to fight Lord Krishna, they were much stronger looking and much bigger and much more powerful built than Krishna and Balaram. Krishna and Balaram were just young boys, and so their bodies were not so tall, and they didn't have big muscles, and their bodies were soft. So they said And when they came into the wrestling arena, and Krishna spoke to the wrestlers and told them, he said, we're just young boys. But the wrestlers said, oh, come on, we know you're very strong. You just killed that big elephant. So they said that elephant was powerful as 10,000 elephants, but you killed it so easily. So the Kaṁsas, these wrestlers had been arranged by Kaṁsa, and so they told Krishna, we should fight. They didn't tell Krishna and Balaram, we're not going to fight you, you're just little boys. They said, no, we should fight you, you should fight us. So it was arranged Krishna would fight the wrestler Chanura, and Lord Balaram would fight the wrestler Mustika. There's the jackals outside. So the two of Krishna and Chanura
they locked their arms together. They put their palms together and the hand to hand and leg to leg, and they began to press against each other. แล้วก็คริชนากับชานุราเนี่ยก็เริ่มขึ้นก็มือทั้งสองคนก็จับกันแล้วก็เตรียมขาแล้วก็เตรียมดันก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อม And sometimes they would hit each other. แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ชนกัน And they tried to push each other from one place to another. แล้วก็พยายามผลักคนหนึ่งเนี่ยจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง Sometimes one person would capture the other one and would throw him on the ground. บางครั้งเนี่ยคนหนึ่งก็จะจับอีกคนหนึ่งแล้วก็จับเคลื่อนลงไปกับพื้น And sometimes one would he would hide behind the back and then rush to the front and then he would try to grab him. แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะมาจากข้างหลังแล้วก็พยายามจับจากด้านหลังเพื่อที่จะทำให้อีกคนหนึ่งล้มลง So they were dragging and pushing, and their hands were locked together. ก็เป็นลักษณะการที่ว่าผลักแล้วก็ดึงแล้วก็จับมือไขว้แล้วก็เป็นการต่อสู้ Each person tried to defeat the other. They were all very expert in wrestling. แล้วก็เขาก็พยายามต่อสู้ก็ต่างคนต่างก็อยากเอาชนะซึ่งกันและกันแต่ว่าต่างคนต่างก็มีความสามารถมากในกีฬามวยปั้มนี้ But the people who were watching, there was a big audience. All the people had come from. Some had come from Vrindavan, and some had come from Mathura. Many from Mathura, and there were many people there watching. They were not satisfied because they thought this doesn't seem fair. แต่ว่าคนดูมาจากทั้งเมืองมัทุราหรือมาจากต่างถิ่นเนี่ยในการชมครั้งนี้เนี่ยคนดูรู้สึกว่าไม่สนุกเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการต่อสู้เนี่ยไม่มีความเท่าเทียมกันหรือว่าไม่เหมาะสมกัน Krishna and Balaram are just boys, but these wrestlers, Chanura and Mustika, they're the strongest people and they're as solid as stone. เพราะว่าคริชนากับบารามเนี่ยเป็นแค่หนุ่มน้อยเองส่วนมุชติกาและก็จานุราเนี่ยเขาเหมือนกับสายฟ้าที่แข็งแกร่งดังเหมือนกับภูเขามหึมาเหมือนรังแกเด็ก There were many ladies in the audience. The ladies actually, they're from Mathura, and they also began to talk, and they said, "Oh, it's not fair." แล้วก็มีหญิงสาวที่มาจากเมืองมัทุราด้วยเช่นกันแล้วพวกเขาก็เริ่มพูดคุยกันว่าดูเสียนี้มันไม่ยุติธรรมเสียเลย They said, "There's no justice here. It's just not right." And they're doing it. They're wrestling in front of the king. แล้วก็ดูสิการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งความยุติธรรมนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ต่อหน้ากษัตริย์มันเป็นไปได้อย่างไร So the ladies, they did not enjoy it. They said, "We cannot enjoy watching this fight." เพราะฉะนั้นพวกผู้หญิงเนี่ยก็รู้สึกว่าก็พูดกันว่าฉันรู้สึกไม่มีความสุขกับการมาชมการต่อสู้ในครั้งนี้ If people are going to fight each other, they should be equal. But this is a fight between the strong and the weak. ความจริงในการต่อสู้เนี่ยมันควรเกิดขึ้นแต่มันควรเกิดขึ้นกับคนที่เหมาะสมกันแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบว่าคนนึงเนี่ยอ่อนแอและคนนึงแข็งแกร่งมากเกินไป Those two wrestlers, Mustika and Chanura, are as strong as mountains. They're like thunderbolts. สองคนนั้นเนี่ยจานุราและมัสติกาเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเหมือนกับสายฟ้าที่แรง But Krishna and Balaram, they're just boys, and they're not very grown up. Their bodies are very soft and tender. แต่ว่าคริชนาและบารามเนี่ยเป็นแค่เด็กน้อยเองเด็กชายแล้วก็ร่างกายก็ยังนุ่มนวลอยู่ไม่มีความแข็งแกร่งอะไร
So whoever arranged this fight, they didn't do a good job. It's not justice. เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จัดการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ไม่มีความยุติธรรมเสียเลย Anybody who knows about justice, they won't stay to watch this fight. ใครก็แล้วแต่ที่มีความยุติธรรมมากพอเนี่ยเขาจะไม่ยอมดูการต่อสู้ประเภทนี้ And people who are watching this wrestling match, they cannot be very enlightened. แล้วใครก็แล้วแต่ที่รับชมการต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรมในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาผู้นั้นก็จะไม่ได้รับแสงสว่างในชีวิต It doesn't matter if they speak or if they just stay silent. They're going to get sinful reactions because they're encouraging this fight, which is not fair. ไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าเขาจะไม่พูดก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ยอมเอ่ยปากอะไรแล้วก็นั่งดูดายอยู่เนี่ยเขาจะต้องเป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องรับผลกรรมจากครั้งนี้ด้วย So these ladies of Mathura, they were compassionate and they were feeling sorry for Krishna and Balaram that they had to fight these big powerful wrestlers. และเสด็จนี้พวกหญิงสาวที่มัทุราเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากที่ต้องมาเห็นกฤษณกับบารามเนี่ยต่อสู้กับนักมวยปั้มที่ยิ่งใหญ่ที่ดูตัวใหญ่ But one of the ladies said, "Oh," she said to the other lady, she said, "Just look at the face of Krishna." แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็บอกกับผู้หญิงอีกนางนึงว่าเธอลองดูหน้าของกฤษณาสิ She said, "There's drops of perspiration, sweating on his face, drops of water running down his face from sweat because he's chasing his enemy." บอกดูสิหน้าของพระองค์เนี่ยมีเหงื่อด้วยแล้วก็ความวิตกกังวลอยู่แล้วก็พยายามที่จะต่อต้านศัตรูที่อยู่หน้า His face looks just like a lotus flower with drops of water. แล้วก็พระพักตร์ของพระองค์เนี่ยเหมือนกับดอกบัวที่มีหยดน้ำ She was appreciating Krishna's beautiful face. นางก็กำลังชื่นชมความสวยงามของพระพักตร์ของกฤษณา And then another lady said, "Look at the face of Lord Balaram. It's very beautiful." แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ปีคนหนึ่งก็บอกว่าดูพระพักตร์ของบาลารามสิสง่างามมากเช่นกัน Usually his face is white. He has a white-colored skin. But because he's wrestling, so he's got a reddish hue on his face. ความจริงเนี่ยบาลารามเนี่ยมีภาวะกายเป็นสีขาวแต่ว่าเนื่องจากต้องใช้พลังงานมากในการต่อสู้เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพระองค์ทรงหน้าแดงตัวแดง When you do something strenuous like fighting a wrestling match, then you use up a lot of energy and it causes the red color to appear in the face. สำหรับคนขาวเวลาเขาแบบโมโหหรือว่าเขาต้องเวลาเขาแบบว่าต้องใช้พลังงานมากอะไรสักอย่างนึงเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวเขาได้ว่าจากผิวขาวจะเห็นถึงความสีแดง So she was appreciating how Lord Balaram looks so beautiful. เขาก็ท่านนั้นโกปิท่านนั้นก็กำลังชื่นชมอยู่ว่าดูบาลารามสิสวยงามขนาด Then another lady said to her friends, she said, "Just think how lucky is the people in Vrindavan, where Lord Krishna himself is always present." แล้วก็สตรีอีกนางหนึ่งเนี่ยก็พูดกับเพื่อนๆตรงนั้นว่าลองคิดดูสิแค่เราลองนึกดูสิว่าชาววรินดาวันเนี่ยเป็นผู้โชคดีขนาดไหน
When he's in Vrindavan, he's always decorated with flower garlands, and he's always taking care of the cows along with his brother Balaram. แล้วก็ตอนที่อยู่บรินดาวันเนี่ยก็คือก็คอยดูแลพวกวัวอยู่เสมอกับพี่ชายของตนที่ชื่อว่าบาลาราม And at that time, Krishna will play on his flute, play the most beautiful sounds from his flute to call the cows. ก็จะเป่าคุยชนิดพิเศษเสียงพิเศษที่เป็นการเรียกวัวให้มา And Krishna's with the company of all the cowherd boys. แล้วก็จะมีเพื่อนชายเลี้ยงวัวด้วยกัน So these residents of Vrindavan are so fortunate to be able to see the lotus feet of Krishna and Balaram all the time. เพราะฉะนั้นชาววรินดาวันเนี่ยถือว่าเป็นผู้โชคดีมากที่จะได้เห็นคริชณบาลารามอยู่เสมอ Those lotus feet of Krishna and Balaram are worshipped even by Lord Shiva and by the goddess of fortune. และพระบาทรูปดอกบัวของพระชนะได้รับการบูชาโดยพระศิวะแล้วก็พระแม่แห่งโชคลาภด้วย We cannot understand how many pious activities the people, these ladies of Vrindavan must have done. เราไม่สามารถที่จะประเมินบุญบารมีหรือว่าจินตนาการถึงผลบุญที่หญิงสาวชาววรินดาวันเนี่ยได้กระทำได้สร้าง Because of their pious activities, they're able to enjoy the beauty of Krishna. เนื่องจากผลบุญมหาศาลที่เขาเคยสร้างมันทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสในการได้มีความสุขในการได้เจอคริชนาอย่างนี้เป็นประจำ There's nobody anywhere who can compare to the beauty of Krishna. บอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถเทียบเท่าความสง่างามของคริชนาได้ Nobody is higher and nobody is equal to him. ไม่มีใครสูงกว่าพระองค์มากไปกว่าพระองค์หรือว่าไม่มีใครเทียบเท่าพระองค์ He has the most beautiful complexion and the luster of his body is so attractive. พระองค์เนี่ยทรงมีความมีพระวรกายที่สง่างามและก็น่าดึงดูดมาก So Krishna and Balaram have all kinds of opulence. แล้วพระองค์คริชณกับบาลารามมีความมั่งคั่งหลายประการ They possess wealth, strength, beauty, fame, knowledge, and renunciation. พวกท่านเนี่ยมีความมั่งคั่งทั้งปวงอย่างเช่นความร่ำรวยพลังอำนาจความสง่างามชื่อเสียงความรู้และความเสียสละ These are the 6 opulences. Usually when we describe Bhagavan, means one who possesses opulences, and these are the 6 opulences of Bhagavan. อันนี้นะเป็น6ความมั่งคั่งขององค์พระขวานเวลาเราบอกว่าใครเป็นองค์พระขวานมีลักษณะอย่างไรเราจะบอกถึงความมั่งคั่ง6ประการนี้ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นองค์พระขวาน Right? Everyone should know these 6 opulences: wealth, strength, beauty, fame, knowledge, and renunciation. อาจารย์ทุกคนควรจำไว้เลยนะควรจำตรงนี้ไว้ว่าเวลาพูดถึงพระขวานจะต้องมี6อย่างนี้นั่นก็คือความร่ำรวยพลังอำนาจความสง่างามชื่อเสียงความรู้และความเสียสละ So the gopis of Vrindavan are so fortunate that they can see and think of Krishna all day, every day. โกปีชาววรินดาวันเนี่ยมีความโชคดีมากเพราะเขาเนี่ยได้มีโอกาสในการเห็นคริชนาตลอดทั้งวันทั้งคืน The gopis of Vrindavan are doing many different duties every day, but they're always thinking of Krishna. โก
ปีที่เป็นดาวันเนี่ยก็ทำงานทำหน้าที่เนี่ยหลายอย่างด้วยกันทั้งวันแต่ว่าเขาเนี่ยมีความคิดถึงกฤษณะอยู่เสมอ They have to milk the cows and they have to churn the butter. เขาเนี่ยจะต้องมีการรีดนมวัวแล้วก็มีการปั่นเนย They have to clean their houses, they have to wash their floors. จะต้องมีการทำความสะอาดบ้านขัดพื้นถูพื้น But they're always remembering Krishna and they're always chanting his holy name. แต่ว่าขณะที่พวกนางทำกิจกรรมเหล่านี้อยู่เนี่ยพวกนางก็จะคิดถึงแล้วก็ซึมซาบอยู่กับแนวคิดเกี่ยวกับกฤษณะอยู่เสมอ They never forget to chant Krishna's names, whatever they're doing. แต่ก็ไม่เคยลืมในการสวดภาวนาชื่อของกฤษณะไม่ว่าพวกเขาจะทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ตาม So the gopis give us a perfect example of how to be Krishna conscious. โกปีเนี่ยสอนเราเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบให้กับเราเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยควรที่จะเป็นกฤษณะที่สำนึกอย่างไร Even though we have to do many different duties, we can still be Krishna conscious. ถึงแม้เรามีหน้าที่ความรับผิดชอบหลายอย่างก็แล้วแต่หน้าที่อื่นให้ปฏิบัติหลายอย่างก็แล้วแต่เราก็สามารถระลึกถึงกฤษณะได้เสมอ And if we're always thinking of Krishna, then we will not be affected by the material energy. แต่ถ้าเราเนี่ยคิดถึงกฤษณะอยู่เสมอเนี่ยเราก็จะไม่ถูกผลกระทบจากพลังงานวัตถุ So the gopis are, they're in trance, they're in samadhi, which is the perfection of yoga. โกปีเนี่ยอยู่ในระดับสมาธิที่สมบูรณ์สมาธิเป็นจุดสมบูรณ์สูงสุดของโยคะ Krishna describes in the Bhagavad Gita that one who always thinks of Krishna, he is the best yogi. He's the highest of all yogis. ฉันได้ยืนยันสิ่งนี้ไว้ในพระกิตาเช่นกันว่าสำหรับบุคคลที่ระลึกถึงกฤษณะอยู่เสมอบุคคลผู้นั้นถือว่าเป็นโยคีชั้นหนึ่งในบรรดาโยคีทั้งหลาย So the ladies are watching the wrestling match, they're talking to each other. One lady said to the other, we should accept the activities of the gopis to be the highest. They're the most pious. แล้วก็ผู้คนหญิงสาวที่พูดคุยกันอยู่ที่นั่นเนี่ยก็บอกกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนๆด้วยกันว่าเราจะต้องยอมรับการกระทำของพวกโกปีว่าเป็นลักษณะการทำงานที่สูงสุด They must be the most pious because they are able to see Krishna every morning and every evening. พวกเขาเนี่ยเป็นนักบุญสูงสุดอันนี้เราต้องยอมรับเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสในการเจอกฤษณะทั้งเช้าทั้งเย็น They see him in the morning when he goes to the forest taking the cows and going with the cowherd boys. They go into the forest. ตอนเช้าเนี่ยก็จะได้เห็นกฤษณะเนี่ยได้พาพวกฝูงวัวแล้วก็เพื่อนเลี้ยงวัวเนี่ยเข้าป่าไป And they see him in the evening when he comes home. He's playing on his flute, he's smiling, very brilliant, very effulgent. แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะได้เห็นตอนนี้กฤษณะเนี่ยทรงเป่าคุยพร้อมรอยยิ้มอันสดใสแล้วก็กลับมากับเพื่อน So this way the ladies in the audience, they were talking about Krishna and Balaram. แบบในลักษณะนี้เนี่ยหญิงสาวที่มาชมกันเนี่ยก็มาชมมวยเขาก็พูดคุยกัน So Lord Krishna is the super soul in the heart of all living entities. So he could understand what the ladies in the audience were saying. กฤษณะเนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่อาศัยอยู่กับทุกดวงชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสามารถเข้าใจได้ว่าหญิงสาวที่มาชุมนุมกันเนี่ยพวกเขาคุยอะไรกันอยู่ So he understood that these ladies were he understood the audience, the ladies, they were very anxious about Krishna. กฤษณะก็ทรงสามารถเข้าใจได้เลยว่าพวกหญิงสาวที่มาชุมนุมกันเนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับกฤษณะและรู้สึกเป็นห่วงอย่างยิ่ง Because they thought, how can Krishna and Balaram be expected to fight these big, huge, giant men who are like stone?
เขาก็คิดกันว่าคริชนากับบาลารามเด็กหนุ่มน้อยเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับนักมวยปั้มมืออาชีพที่ตัวใหญ่เหมือนก้อนหินแบบนี้ได้ยังไง So when Krishna saw the ladies were worried about him, he decided that he would just kill the wrestlers immediately. เมื่อคริชนาเนี่ยทรงเห็นแล้วว่าพวกหญิงสาวที่มีความคิดแบบนี้เนี่ยคริชนาก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวคริชนาจะทรงจัดการฆ่าพวกนักมวยปล้ำเนี่ยในทันที In the beginning he was wrestling and he was enjoying wrestling, having some fun. But now he decided, okay, and I had enough wrestling, now I should kill them. และตอนแรกเนี่ยคือคริชนาก็ทรงมีความสุขเหมือนกับกำลังเล่นกันเล่นหยอกล้อกันอยู่แต่ว่าพอเห็นว่าเริ่มมีคนแบบเริ่มเครียดแล้วคริชนาก็เลยจะต้องเอาจริงนะ So the parents of Krishna and Balaram were also there and they were also anxious. แล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พระบิดาและมารดาของคริชนาและบาลารามเนี่ยก็อยู่ที่นั่นด้วยพวกท่านก็ทรงมีความวิตกกังวลมากเช่นกัน Nanda Maharaj, Mother Yashoda, and Vasudeva and Devaki, they were all anxious. มีทั้งนันดามหาราชแม่ยโชดาวาสุเดฟและเดวกีทุกคนก็มีความวิตกกังวลและเครียด Because by the influence of Yoga Maya, they didn't think about the strength of Krishna and Balaram. ด้วยการปกคลุมของโยกามายาเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยลืมถึงความแข็งแรงและแข็งแกร่งของคริชนาและบาลารามไป They just thought they're our children, and they didn't think that they were very powerful or very strong. เขาแค่คิดว่าเนี่ยเป็นลูกของเขาแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นบุคคลที่มีความแข็งแรงแต่อย่างใด So Lord Krishna was fighting with Chanura, and Balaram was fighting with Mustika. แต่คริชนาเนี่ยทรงต่อสู้อยู่กับชานุราแล้วก็บาลารามเนี่ยต่อสู้อยู่กับมุสติกา So Krishna began to hit Chanura, and he hit him, and it was very painful for the Chanura, and his bones were breaking because Krishna was hitting him. And so he was feeling so much pain. และคริชนาก็เริ่มเอาจริงโดยการต่อยชานุราไปอย่างหนักชานุรารู้สึกเจ็บปวดแล้วก็กระดูกหัก Krishna hit him 3 times with his fist. และคริชนาเนี่ยก็ต่อยเขาไป3 ครั้ง So although Chanura has a body like stone, he was shaken and he was feeling the pain. Oh, it was so painful. We thought, oh, this boy is going to beat me, he's going to defeat me. แล้วก็พอชานุราโดนต่อยไป3 ครั้งรู้สึกว่าน่วมแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้เนี่ยจะฆ่าฉันแน่เลย So then Chanura decided that this is my last chance. And Krishna, then Chanura thought this is my last chance, and he tried to attack Krishna. แล้วก็ชานุราก็รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่ฉันจะสามารถโจมตีเด็กน้อยคนนี้ได้แล้วก็เขาก็จะโจมตี And he folded his 2 hands together, and with his 2 hands he began to hit the chest of Krishna. และชานุราก็เริ่มแล้วก็ม้วนมือของตัวเองทั้ง2 ข้างแล้วก็เวี่ยงไปที่มือคริชนา But it didn't disturb Krishna at all. Krishna wasn't shaken at all. แต่ว่ามันน่าแปลกใจมากที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สะเทือนอะไรคริชนาเลยคริชนาไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย Just like if you have a flower garland and you hit an elephant, it doesn't make any difference to the elephant. The elephant's got such a big body, he doesn't feel a flower garland hitting him. ตัวอย่างที่ให้ไว้นะที่นี้ก็คือเหมือนกับพวงมาลัยถ้าเกิดว่าเราเอาพวงมาลัยเนี่ยไปฟาดช้างเนี่ยช้างจะรู้สึกอะไรไหมช้างจะไม่รู้สึก So then Krishna caught hold of the 2 hands of Chanura, and he whirled around, and then he threw him. แล้วคริชนาก็คว้างมือทั้งของชานุราออกไปอย่างเร็วแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็
จับชานุราเนี่ยมาเวียงไปรอบๆเวียงไปรอบๆแล้วก็โยนทิ้งไป Krishna threw him to the ground and Chanura died, lost his life. แล้วก็หลังจากที่กฤษณาจับมาเวียงเสร็จหลายรอบหลังจากนั้นก็ฟาดลงไปที่พื้นปรากฏว่าชานุระก็กระดูกหักตาย Just like when you have a festival, then they have a flag. Often they put the flag of Indra. Whenever there's a festival, they have the flag of Indra. And so it said Chanura, he fell just like the flag when it falls down. และความในการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีธงของพระอินทร์เนี่ยเขาจะเอาธงของพระอินทร์เนี่ยขึ้นเป็นสัญลักษณ์การชัยชนะหรือการแข่งขันอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วเวลาแพ้อะไรเงี้ยนะธงนั้นมันจะล้มลงไงเหมือนการตายของการเสียชีวิตของชานุราเนี่ยก็เหมือนกับเสาธงที่มันล้มลงไป And all of his ornaments which he was wearing, they were all scattered as he fell to the ground. แล้วก็เครื่องประดับต่างๆอันส่วนหนึ่งที่เขาใส่ประดับอยู่บนร่างทั้งหมดก็กระจายไปทั่วถึง So Mustika was fighting with Balaram, and Mustika he hit Balaram. แล้วมุสติกาเนี่ยก็กำลังโจมตีบาลารามอยู่แล้วก็บาลารามก็โจมตีกันอยู่ด้วยพลังอำนาจไป But when he hit Balaram, Balaram hit him back with a great force, but he gave a powerful punch. แล้วปรากฏว่าบาลารามเนี่ยก็ต่อยมุสติกากลับอย่างแรงปรากฏว่ามุสติกาเนี่ยก็สั่น And Mustika, being hit by Balaram, he began to tremble and he vomited blood. แล้วพอมุสติกาโดนบาลารามต่อยไปเช่นนั้นปรากฏว่าตัวสั่นแล้วก็มีการอาเจียนออกมาเป็นเลือด And then he fell down dead, just like a tree falls down in a hurricane. แล้วก็ด้วยความเจ็บปวดนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียชีวิตแล้วเขาก็ล้มลงเหมือนกับต้นไม้ที่โค่นลงเพราะว่าแรงพายุ So after the two wrestlers were killed, then another wrestler named Kuta came. หลังจากที่ฆ่านักมวยปั้มสองคนนี้ไปแล้วเนี่ยก็มีนักมวยปั้มอื่นมาอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุตะ These were all professional wrestlers who were employed by King Kaṁsa. พวกนี้เนี่ยเป็นนักมวยปั้มมืออาชีพที่คัมซาเนี่ยคัดเลือกมาอย่างดี Kaṁsa had brought these wrestlers here with the intention that they would kill Krishna and Balaram. เป็นการจัดการของคัมซาให้เอานักมวยปั้มมืออาชีพมาเพื่อที่จะสามารถสังหารกฤษณะกับบาลารามได้ So this wrestler named Kuta came. Lord Balaram immediately caught him with his left hand. แล้วหลังจากที่เห็นคุตะเข้ามาเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็คว้าเขาไว้ด้วยแขนข้างซ้ายแล้วก็สังหาร And Lord Balaram killed him very easily. แล้วก็สังหารเขาโดยทันทีโดยง่ายดาย And then another wrestler named Shala came, and Krishna cracked his head when he kicked him. แล้วก็มีคนหนึ่งมาอีกชื่อว่าชาลาก้าวเข้ามาเวลาเขาก้าวเข้ามาเนี่ยกฤษณะก็เตะเขาออกไปแล้วก็หักคอเขาก็ตาย And then there was another wrestler named Toshala, and he came, and he was killed in the same way. แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอก็มีนักมวยปั้มอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทชละเขาก็มาอีกก็ยังไม่ได้ย่างก้าวเข้ามาเลยก็โดนฆ่าไปแบบเดียวกัน So some of the wrestlers were killed by the fists of Krishna and Balaram, and some were killed by the kick of Krishna and Balaram. ก็นักมวยปั้มก็โดนกฤษณะและบาลารามสังหารแบบนี้บางคนก็โดนต่อยบางคนก็โดนหักคอโดนบางคนก็โดนเตะจนตาย So these were the main wrestlers. Then when they were killed, that was 5 wrestlers they killed. When these 5 main wrestlers were killed, all the other wrestlers, they just ran away because they thought, we will also be killed. They were much better wrestlers than us. So they all ran to save their life. แล้วก็หลังจากที่เห็นว่าประมาณนักมวยปั้ม5 คนที่ถูกฆ่าไปแล้วเนี่ย
นักมวยปั้มคนอื่นๆที่รออยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่รอดแน่ถ้าเกิดว่าอยู่เขาก็เลยรีบวิ่งหนีไปบอกว่าโหคนเก่งแบบนี้ยังตายเลยพวกเรานี่อย่างพวกเราต้องไม่รอดแน่เลยเขาก็เลยวิ่งหนีไป So the cowherd boys and Krishna and Balaram, they all came together. All the cowherd men from Vrindavan, they all came to congratulate Krishna and Balaram. แล้วก็เพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวของกฤษณะและบาลามเนี่ยก็ต่างก็เดินเข้ามาแสดงความยินดีให้กับชัยชนะ And they began to celebrate. They had like a festival. แล้วก็เริ่มเฉลิมฉลองกันเหมือนกับมีเทศกาล And people were beating the drums and other people were blowing trumpets. บางคนก็ตีกลองบางคนก็เป่าปีแล้วทุกคนก็มาร่วมกันแล้วก็เหมือนกับก็เฉลิมฉลองกัน And Krishna and Balaram's ankle bells were tinkling, nice sweet sounds. แล้วกฤษณะกับบาลามกระดิ่งที่ขาเนี่ยก็ทำเสียงสนุกสนาน Just like when there's a competition, maybe there's a boxing match or football match. So when one side wins and beats the other side, then the side who win, then they all celebrate. เหมือนกับการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าการแข่งขันกีฬาประเภทอะไรก็แล้วแต่เวลาจะมี2ทีมแล้วฝั่งไหนชนะก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีพวกกองเชียร์ก็จะตีกลองแล้วก็ทำเสียงทำเพื่อเป็นการแสดงอาการดีใจ So the same way Krishna and Balaram and all the cowherd boys from Vrindavan, they were all celebrating that we're the winners, we won. แล้วเหมือนกันกฤษณะกับบาลามเนี่ยพวกเด็กเลี้ยงวัวที่มาด้วยกันเนี่ยก็รู้สึกว่าชนะแล้วก็ยินดีกับชัยชนะที่กฤษณะสำเร็จ And there were many people all gathered in the arena to watch the wrestling match. And everyone was happy and they were clapping. ทุกคนก็มีความสุขมากแล้วก็ทุกคนก็ตบมือให้กับชัยชนะในครั้งนี้ All the people were feeling, they were ecstatic. แล้วก็มีความปลื้มปิติอย่างใหญ่หลวง They were so happy to see Krishna and Balaram win and defeat these big wrestlers. พวกเขามีความยินดีปรีดามากที่ได้เห็นชัยชนะของกฤษณะและบาลามและก็สังหารคนนั้น And there were brahmanas there also, and the brahmanas also praised Krishna and Balaram in ecstasy. แล้วมีบราหมณาด้วยที่มีความยินดีมากเมื่อได้เห็นชัยชนะของกฤษณะและบาลามทุกคนก็ร่วมกันสรรเสริญกฤษณะและบาลาม But Kaṁsa was not happy. He was very upset. แต่ว่ามีคำสัตย์เท่านั้นที่เศร้าใจแล้วก็ไม่ตก He didn't clap and he didn't give any blessing to Krishna and Balaram. เขาไม่ตบมือแล้วก็ไม่ให้พรแล้วก็ไม่ยินดีด้วยกับกฤษณะและบาลาม And Kaṁsa got angry at them playing the drums and blowing the trumpets. He said, "Stop it! Stop it!" แล้วก็คำสั่งเนี่ยก็รู้สึกเคืองมากแล้วก็บอกไอ้พวกที่ตีกลองเป่าปีว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้ He didn't like that Krishna had won. แล้วเขาไม่ชอบคำสั่งรู้สึกไม่ชอบแล้วก็เสียใจมากที่กฤษณะเนี่ยชนะ And he was really sorry that all of his wrestlers had been killed and others had run away. แล้วก็เขาก็รู้สึกเสียใจมากกับนักมวยปั้มที่ถูกสังหารแล้วก็บางคนที่หนีไป So after he told the band to stop playing, then he gave instructions to all of his servants. หลังจากที่คำสั่งเนี่ยสั่งให้คนตีกลองเล่นดนตรีเนี่ยหยุดลงแล้วเขาก็ให้คำสั่งกับผู้รับใช้ของเขา Because Kaṁsa was a king of Mathura, so he was surrounded by all the ministers and all his different servants. They were all around him waiting for orders from him. เพราะคำสั่งเนี่ยเป็นกษัตริย์ของมัทุราของเมืองมัทุราในขณะนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็รอคำสั่งของกษัตริย์อยู่แล้วทุกคนก็จะปฏิบัติตาม So Kaṁsa told them, he gave instructions to them. He said, "I order these two sons of Vasudev," meaning Krishna and Balaram,
He said you should drive them out of Mathura. They cannot stay in Mathura. บอกว่าคำสั่งก็บอกว่าข้าขอออกคำสั่งว่าบุตรของวาสุเดฟทั้งสองคนนี้จะต้องถูกขับไล่ให้ออกไปจากเมืองมัทุราโดยทันทีพวกเขาไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่ And those cowherd boys who have come with them, all those cowherd boys from Vrindavan, you should take all of their wealth, take all of the riches away from them. แล้วก็สำหรับเด็กเลี้ยงวัวที่มากับพวกเขาเนี่ยพวกเขาทุกคนก็ควรถูกปล้นแล้วก็ยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามีอยู่ไว้ให้หมด And Nanda Maharaj, the father of Krishna, he should be immediately arrested and killed. แล้วก็บอกว่านันดามาราชผู้ที่เป็นบิดาของกฤษณะเนี่ยเขาควรถูกจับแล้วก็ถูกประหารทันที He's been very cunning, he's behaved in very cunning ways, so he should be killed. เพราะว่าเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เหมือนกับฉลาดแกมโกงเพราะฉะนั้นเขาควรถูกสังหาร And you should also kill that rascal Vasudev immediately. แล้วก็เธอก็มีคำสั่งให้สังหารวาสุเดฟสารเลวคนนั้นด้วย They cheated me. พวกนี้เนี่ยโกงฉัน Because Vasudev took the child when Krishna was born, he brought that child to a home of Nanda Maharaj. So Kaṁsa was waiting to kill Krishna, but Vasudev took him to Nanda Maharaj's home. เพราะว่าพวกเขาโกงฉันโดยที่ความจริงลูกคนที่8กฤษณะเกิดมาแล้วเขาก็เอาลูกเนี่ยไปสลับตัวกับนันดามาราชแล้วก็มาโดยที่แม่ฉันรู้อันนี้เนี่ยเป็นการโกงฉัน So Kaṁsa said Nanda and Vasudev, they should both be killed immediately. บอกว่านันดากับวาสุเดฟเนี่ยควรถูกสังหารโดยทันที And he said, you can also kill my father, Ugrasen. แล้วก็บอกว่าให้ออกคำสั่งให้สังหารพระบิดาของตนเองด้วยที่ชื่อว่าอุกรเสนะ Because Ugrasen always supported my enemies. He never supported me. He's always against me. So he should be killed. อุกรเสนะเนี่ยไม่เคยส่งเสริมฉันเลยอยู่แต่ฝั่งตรงข้ามของฉันอย่างเดียวอยู่แต่ฝั่งศัตรูอย่างเดียวฉะนั้นเขาควรถูกสังหารเลย So this was very heavy words Kaṁsa was saying to kill all these wonderful devotees of Lord Krishna. คำสั่งเนี่ยก็พูดก็ออกคำสั่งที่มันเป็นคำสั่งที่ดุร้ายมากที่ให้สังหารสาวกที่ดีเยี่ยม Krishna. Take away the wealth of all the cowherd boys and kill Vasudev and Nanda Maharaj. Wow, Kaṁsa is so nasty. So when Krishna heard this, he was very upset. และหลังจากที่ได้ยินคำสั่งอันโหดร้ายของคำสั่งแล้วเนี่ยกฤษณะก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็โกรธมาก So Krishna became very angry with him, and he jumped up to the dais where King Kaṁsa was sitting. แล้วกฤษณะก็รู้สึกโกรธมากและพายแล้วก็ณตอนนั้นเลยเนี่ยกฤษณะก็กระโดดขึ้นไปตรงที่กษัตริย์คำสั่งนั่งอยู่แล้วก็ So Kaṁsa, he knew that this Krishna is going to cause his death. So Kaṁsa was prepared for Krishna to attack him. เพราะคำสั่งเนี่ยทราบอยู่แล้วว่ากฤษณะเนี่ยจะเป็นต้นเหตุแห่งความตายของตนเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็มีการเตรียมตัวรับเมื่อกฤษณะเนี่ยทรงจะโจมตีเขา So Kaṁsa immediately pulled out his sword and he began to fight Krishna. He wanted to challenge Krishna. He had his sword and he had a shield. He was trying to kill Krishna. แล้วคำสั่งเนี่ยก็เลยมีการพกดาบของเขาไว้อยู่แล้วเขาก็เลยเมื่อกฤษณะไปจะจู่โจมเขาแบบนี้เนี่ยเขาก็ชักดาบของเขาที่เขาเตรียมไว้เนี่ยขึ้นมาแล้วก็พยายามแทงกฤษณะด้วยดาบแล้วก็ But Krishna just caught hold of him. Krishna caught him by the hair and pulled him down. แล้วกฤษณะเนี่ยก็จิกผมของคำสั่งจับผมของคำสั่งแล้วก็ดึงลากลงมา Krishna is the Supreme Personality of Godhead.
คริสต์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดเจ้า He's the shelter of the whole material creation. พระองค์เนี่ยทรงเป็นที่พึ่งของปรากฏการณ์ทางวัฏทั้งหมด The whole creation comes from his lotus navel. การสร้างทางจักรวาลวัตถุเนี่ยมาปรากฏขึ้นมาจากสะดือของพระองค์ So although Kaṁsa pulled out his sword and he was trying to fight Krishna just knocked off the crown off the head of Kaṁsa and grabbed his long hair. ตอนที่คัมสาชักดาบขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมาแทงคริชนาเนี่ยคริชนาก็ปัดมงกุฎของเขาให้หลุดไปแล้วก็ดึงผมอันยาวของเขาเนี่ยลง So Krishna then dragged him by the hair. He dragged him from his big dais. He threw him down into the wrestling arena. แล้วคริชนาเนี่ยก็คว้าผมที่ยาวของเขาเนี่ยแล้วก็ลากคัมสาลงมาจากบัลลังก์แล้วก็มาที่เวทีมวยปล้ำ And then Krishna jumped on his chest and began to beat him again and again. แล้วก็เหวี่ยงเขาลงไปกับที่พื้นแล้วคริชนาก็นั่งค่อมเขาบนหน้าอกแล้วก็เริ่มที่จะต่อยเขาครั้งแล้วครั้งเล่า And so when Krishna was beating him, Kaṁsa lost his life. He died. ตอนที่คริชนาเนี่ยต่อยเขาอยู่เนี่ยก็ทำให้คัมสาเสียชีวิต Everyone was very afraid of Kaṁsa because Kaṁsa was very powerful. ทุกคนเนี่ยมีความกลัวกับคัมสามากเพราะคัมสาเนี่ยมีพลังมากมาก So Krishna wanted to make sure that everybody knew that Kaṁsa was dead. So Krishna dragged him. แล้วพอทุกคนเนี่ยรู้ถึงความกลัวของคริชนาความน่ากลัวของคัมสาเนี่ยแล้วคริชนาก็รู้ถึงว่าในใจทุกคนเนี่ยรู้สึกกลัวคัมสาคริชนาก็เลยไปจับเขาลงมาแล้วก็ฆ่าเขาเลยตอนนี้ Just like sometimes a lion will fight an elephant, and usually the lion will kill the elephant, and after it kills the elephant, then it will drag the elephant. การสู้กันสิงโตช้างเนี่ยบางทีสิงโตเนี่ยจะฆ่าช้างก่อนหลังจากเขาฆ่าเสร็จเนี่ยเขาจะค่อยลากช้างไป So people at first they thought Kaṁsa was just unconscious, but then when Krishna dragged him, then they could understand he was actually dead. ตอนแรกเนี่ยคริชนาเนี่ยก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยทุกคนก็คิดว่าคัมสาแค่เป็นลมไปหมดสติไปหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่คริชนาทรงลากเขาเนี่ยก็รู้เลยว่าความเป็นเขาตายแล้ว So those people who were followers of Kaṁsa, they cried in lamentation. คนที่เป็นผู้รับใช้และผู้ปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ยเขาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้ But the other people who were not followers of Kaṁsa, they rejoiced, they were very happy. They thought, oh, at last the demon is dead. แต่ว่าสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของคำสั่งเขาก็รู้สึกดีมาก So Kaṁsa, he had heard that this 8th son of Devaki was going to kill him. คำสั่งนั้นได้ยินมาว่าได้ข่าวมาว่าบุตรคนที่8ของเดวกีเนี่ยจะสังหารเขา So he was always thinking about Krishna, that Krishna is going to come, it's going to kill me. เพราะฉะนั้นเลยก็ทำให้คำสั่งเนี่ยคิดถึงคริชนาอยู่เสมอว่าคริชนาจะมาสังหารข้า So he was afraid. Kaṁsa was very afraid of his death. So he was always thinking of Krishna. คำสั่งเนี่ยกลัวความตายมากก็เลยคิดถึงคริชนาอยู่เสมอ He was thinking that Krishna is going to come and kill me one day. แล้วก็คิดว่าคริชนาเนี่ยจะมาสังหารข้าวันนี้ So it didn't matter what Kaṁsa did. He couldn't forget Krishna. He was thinking of him 24 hours a day. แต่คำสั่งทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็คิดถึงคริชนาวันละ24 ชั่วโมง When he would eat, when he would walk, even when he's breathing, he would think of Krishna. ไม่ว่าจะเป็นเวลาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเวลาเดินเวลา
กินหรือเวลานอนเขาก็จะคิดถึง Krishna อยู่เสมอ So when Krishna killed him, he got liberated. แต่เวลาเขาถูก Krishna สังหารเนี่ยเขาก็ได้รับความหลุดพ้นไป Krishna says in the Bhagavad Gita, Yam yam vapi smaram bhavam chajate anti kalevaram tam tam evaiti kunte a sada tat bhava bhavitaha. That whatever we remember at the time of death, then we will go to that state in the next life. Krishna ทรงได้ตรัสไว้ในพระพุทธกิตาว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราเนี่ยระลึกถึงในช่วงเวลาตายของเราเนี่ยเราจะได้รับสิ่งนั้นในชาติต่อไป So the next life depends on what we're thinking in this life. เพราะฉะนั้นชาติต่อไปเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าในตอนตายในชาตินี้ของเราเนี่ยเราคิดถึงอะไร So Kaṁsa was thinking of Krishna carrying the Sudarshan chakra, carrying his wheel, the Sudarshan chakra in his hands. And that means Narayan, that's the form of Lord Narayan. แล้วก็คำสั่งเนี่ยก็คิดถึง Krishna โดยที่ในรูปของตอนที่ Krishna เนี่ยถือพงจักรชุดาชันเนี่ยอันนั้นก็คือตอน Krishna นารายณ์นั่นเองในรูปของนารายณ์ Form of Narayan, he carries the Sudarshan chakra, and he carries the conch shell, and he carries the lotus flower and a club. แล้วในรูปของพระนารายณ์เนี่ย Krishna ก็จะทรงถือกงจักรคาถาดอกบัวแล้วก็หอยสัง So the acharyas tell us that when Kaṁsa died, he got liberation. เราอาจารย์เนี่ยก็จะบอกเราว่าเวลาคำสาปตายเนี่ยเขาได้รับความหลุดพ้น And he got the special liberation where you get the same form as Lord Narayan. และเขาได้รับการหลุดพ้นประเภทที่ในประเภทที่ว่าเขาเนี่ยได้มีพระวรกายเดียวกันกับพระวิษณุ It's called Sarupya Mukti. ชื่อก็คือการหลุดพ้นแบบสรุปมุตติ Right? There are 5 different kinds of liberation. มีความหลุดพ้นอยู่ด้วยกัน5ประเภท So 4 are acceptable for devotional service. ในทั้ง5นี้เนี่ย4อย่างเนี่ยเป็นสิ่ง And the other one is for the Mayavadis. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีเอาไว้สำหรับพวกมายาวดี So Kaṁsa got the form like Lord Narayan in the spiritual world. คำสั่งเนี่ยก็ได้รับร่างที่เหมือนกับพระนารายณ์ในโลกทิพย์ So he went to the Vaikuntha planets, and all the people there have the same features as Narayan. เขาก็ได้ไปที่โลกไวกุนจ์และที่นั่นเนี่ยทุกคนก็มีพระวรกายเหมือนกับพระนารายณ์ So we should understand that even if a person thinks of Krishna as an enemy, he can get liberation. ตรงนี้ก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าถึงแม้บุคคลเนี่ยคิดถึงกฤษณาว่าเหมือนกับเป็นศัตรูของพระองค์ก็แล้วแต่เขาก็ยังได้รับประโยชน์โดยการที่เขาได้รับความสุข Or he may get a place in the Vaikuntha planets. เราได้สร้างพื้นที่ให้กับตัวเองที่โลกไวกุนจ์ So that is even for a demon. But if one is a devotee, then you can be sure you'll get a much better place. อันนั้นเนี่ยสำหรับมารแต่เราก็ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสาวกเนี่ยเราจะได้รับสถานที่ที่ดีกว่านั้นอย่างแน่นอน Right? The impersonalists, they go in the Brahmajyoti, in the impersonal Brahman. พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเขาไปที่บรหมยุทธ์ And the demons who are killed by Krishna, they also go in the Brahmajyoti. แล้วก็มารที่สังหารกฤษณาเนี่ยเขาจะไปที่บรหมยุติเช่นกัน But Kaṁsa was a special demon because he was always thinking of Krishna. แล้วมารที่กฤษณาสังหารเนี่ยพวกเขาจะได้ไปบรหมยุติเช่นกันแต่ว่าคำสั่งเนี่ยเป็นมารชนิดพิเศษเขาก็เลยได้ไปที่แบบพิเศษ So he got into the spiritual world.
เพราะฉะนั้นแล้วเขาถึงได้ไปที่โลกทิพย์ So anybody who thinks of Krishna as an enemy or a friend, they will get liberation. ใครก็แล้วแต่ที่คริชนาที่คิดถึงคริชนาไม่ว่าจะเป็นในรูปเพื่อนหรือว่ารูปศัตรูก็แล้วแต่เขาจะได้รับความหลุดพ้นอย่างแน่ But the devotee will get a better liberation than the demon. สาวกเนี่ยจะได้รับความหลุดพ้นที่ดีกว่ามัน The demons or those who are enemies of Krishna, they will get the sayuja mukti. They will go into the Brahman, the impersonal liberation. คนที่คิดถึงคริชนาแบบเป็นมารเนี่ยก็คือเขาจะไปที่สยุจมุคติก็คือได้ไปเป็นการหลุดพ้นที่มี And sometimes, some rare demons, some rare enemies of Krishna, they may get liberation where they get the body like Krishna. แต่ว่ามารส่วนน้อยที่จะได้รับภาวะร่างกายเหมือนกับคริชนาได้รับความหลุดพ้นแบบนั้นเป็นส่วนน้อย Just like Putana, she got to go to the spiritual world to be Krishna's nurse. เหมือนกับปุตตนาเนี่ยก็ได้รับความหลุดพ้นไปที่โลกทิพย์ได้ไปเป็นนางพยาบาลคริชนาที่โน่น Okay, but most of the demons who are killed by Krishna, they go into the impersonal Brahma Jyoti. แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมารที่ถูกคริชนาสังหารเนี่ยเขาจะได้ไปถึงระดับบรมจุติ So when Kaṁsa was killed, he had 8 brothers, all younger brothers. He was the oldest of the brothers. He was the oldest son, and he had 8 younger brothers. And they all, when they heard their oldest brother had been killed, they all came to find out what happened, and they were ready to kill Krishna and Balaram. แล้วคัมซาเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด8 คนแล้วเขาเป็นพี่ชายคนโตแล้วเวลาทุกคนได้ข่าวว่าคัมซาถูกสังหารแล้วเนี่ยทุกคนก็พร้อมเลยพร้อมในการทำการต่อสู้ว่าโอ้พี่ชายเราถูกสังหารได้ไงทุกคนก็กำลังจะมาต่อสู้ So Kaṁsa and his brothers were all Krishna's uncles. แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยพวกพี่น้องของคัมซาทั้งหลายเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นคุณลุงของคริชนา They were the brothers of Krishna's mother, Devaki. เพราะว่าเป็นพี่น้องของคุณแม่ของคริชนาเดวกี So when Krishna killed Kaṁsa, he killed his uncle. การสังหารคริชนาการที่คริชนาสังหารคัมซาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการฆ่าคุณลุง So this is not proper according to the Vedas. In the Vedas, you're not supposed to kill any family member. ตามหลักพระเวทแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องมากนะเพราะว่ามันไม่ควรที่จะสังหารบุคคลในครอบครัวไม่ควรฆ่าบุคคล But Krishna, he doesn't have to follow all these Vedic rules. แต่สำหรับคริชนาแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามกฎของพระเวทแต่อย่างใด And this was a special case because Kaṁsa couldn't be killed by anyone else, only by Krishna. แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะพิเศษเพราะว่าคัมซาเนี่ยไม่สามารถผูกใครสังหารได้แล้วคริชนาก็เลยต้องลงมือจัดการเอง So Krishna killed Kaṁsa himself. คริชนาก็เลยสังหารคัมซาเองด้วยตัวพระองค์เอง When Kaṁsa's 8 brothers all came, then Balaram killed them. แล้วเมื่อพี่น้องทั้ง8 คนของคัมซามาเนี่ยบาลารามก็จัดการสังหารทั้งหมดทุกคน Balaram's mother is Rohini, and she's not related to Kaṁsa. แล้วก็พอคุณแม่ของบาลารามเนี่ยชื่อว่าโรฮินีแล้วก็โรฮินีเนี่ยไม่ได้เป็นญาติอะไรกับคัมซา So Balaram could kill all the 8 brothers of Kaṁsa, and he did that. แล้วก็เลยให้บาลามก็เลยจัดการสังหารทั้ง8 คนคุณลุงทั้ง8 คนใช่ He took his club, or maybe he took his elephant tusk. When they killed the elephant, they had a big tusk, and so Balaram used that to kill the 8 brothers, one after another. ตอนที่ทั้งคู่เนี่ยได้สังหารช้างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีงาหลงเหลืออยู่ก็ใช้งาที่เหลืออยู่นั่นแหละมาสังหาร8 พี่น้อง8 คนของคัมซาเอง
So it said Balaram killed them, just like a lion kills a flock of deer. การสังหารของบารามในครั้งนี้ก็เหมือนกับสิงโตที่สังหารพวกกวาง So Krishna and Balaram show that when Krishna comes, he comes to deliver the pious and to kill the demons, who are always enemies of the demigods. ตรงนี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นว่าเวลาการลงมาของพระเจ้าเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการปกป้องสาวกแล้วก็สังหารมาร So the demigods in the higher planets, they were very pleased and they threw flowers on Krishna and Balaram. แล้วก็เราเทวดาจากโลกสวรรค์เนี่ยก็มีความยินดีปรีดามากเลยมีการโรยดอกไม้จากสวรรค์เนี่ยลงมาให้ Everyone was very happy. All the wives of the demigods were in ecstasy. ทุกคนมีความสุขมากภรรยาของเราเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็มีความปลื้มปิติสุขอย่างยิ่ง But the wives of Kaṁsa and the 8 brothers who'd been killed, they were crying because all the husbands had been killed. ภรรยาของคำสาแล้วก็ภรรยาของคุณลุงทั้ง8ของพระชาที่ถูกสังหารไปเนี่ยพวกเขารู้สึกเศร้าใจแล้วก็เสียใจอยู่เพราะว่าสามีของตนเนี่ยถูกสังหารไปแล้ว So they cried and they embraced the dead bodies of their husbands. แล้วเขาก็ร้องไห้เสียใจแล้วก็กอดร่างสามีของตนเองที่เสียชีวิตไปแล้ว And they said to their dead husbands, they said, "You were so kind, you were protecting all your family, now you're dead, we are also dead." แล้วเขาก็บอกว่าคุณเนี่ยดีมากคุณเนี่ยปกป้องครอบครัวของคุณแต่ตอนนี้เนี่ยคุณตายแล้วเมื่อคุณตายแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับตายเช่นกัน But then they said, "You treated persons, you gave trouble to people who had no fault. So this is your karma. You've been killed because you were giving trouble to people who had not done any harm to anyone." แล้วก็บอกว่าแล้วก็เธอเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นกรรมหรือเป็นกรรมที่เธอจะต้องรับเพราะว่าตอนที่เธอมีชีวิตอยู่เนี่ยเธอก็ให้ความยากลำบากกับบุคคลที่เขาเนี่ยไม่มีทางสู้เหมือนกัน So by the law of nature, you have been killed because you brought suffering to innocent people. So you got punished for that. อันนี้ก็เป็นผลกรรมที่คุณต้องได้พบเจอเพราะว่าคุณเนี่ยให้ความไม่เป็นสุขกับคนที่ไร้เดียงสา And anybody who neglects the authority of Lord Krishna, they'll never be happy, and they'll have to die. ใครที่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือว่าคำแนะนำของพระเจ้าเนี่ยบุคคลผู้นั้นก็ต้องตาย So these ladies, they were the widows, they become widows, they were the wives, they were like Krishna's aunts. So Krishna was kind to them. แล้วผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นแม่ไม้ไปทั้งหมดแล้วก็แต่พวกเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นป้าของกฤษณาก็ทรงรักแล้วกรุณาพวกเขามาก So they performed the ceremony, they did all the rituals for the dead kings who had been for Kaṁsa and all the brothers of Kaṁsa. They did all the rituals which they do after somebody dies. ก็มีการทำพิธีงานศพให้กับพวกเขาทั้งหมดที่ถูกสังหารไป And then Krishna and Balaram brought Vasudeva and Devaki out from the prison house of Kaṁsa. แล้วกฤษณากับบาลามเนี่ยก็ไปพาคุณพ่อกับคุณแม่วาสุเดวกับเดวกีเนี่ยออกมาจากคุก And Krishna and Balaram fell at the feet of Vasudeva and Devaki and offered prayers. แล้วกฤษณากับบาลามเนี่ยก็ก้มลงไปกราบที่เท้าที่พระบาทของพระบิดาและพระมารดาแล้วก็ถวายบทมนต์ So Krishna knew that Vasudeva and Devaki had suffered a lot. They'd been put in prison and they'd suffered a lot because of Lord Krishna. วาสุเดวและเดวกีเนี่ยได้รับความทุกข์และความยากลำบากมากแล้วก็เพราะว่ามีกฤษณาและบาลามเนี่ยเป็นบุตร So Krishna
touched their feet and offered them obeisances. But Vasudeva and Devaki, they didn't embrace Krishna. แล้วก็คริชนาเนี่ยทรงกราบแล้วก็เพราะว่ารู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาลำบากอยู่ในคุกอย่างนี้แต่ว่าในขณะที่คริชนากราบขอโทษเนี่ยแต่ว่าวาสุเดฟกับเดวกีก็ไม่ได้กอดคริชนา Because they saw they were thinking that he is the Supreme Personality of Godhead. Although he was born as their son, they knew he was actually God. เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทรงรู้ดีว่าความจริงเนี่ยคริชนาเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดถึงแม้ว่าจะมาเกิดก็แล้วแต่ว่าตอนเกิดก็คือทั้งคู่รู้แล้วว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นพระเจ้า So Vasudeva and Devaki were always remembering Krishna's position. ก็วาสุเดฟและเดวกีเนี่ยก็คอยเลยก็จำได้ถึงรู้ถึงพระตำหนักเดิมแท้ของคริชนาว่าพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้า Okay, that's the end of the chapter. Are there any questions? อันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะการบรรยายในวันนี้มีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ Yes, Guru Maharaj, there was one question from Purnamasi Mataji. She texted me to ask you. Her question is, when we do something for the person that is the person who passed away, will they get the benefit? Will they get the benefit? Yes, when we do some good thing for them, pious activity, and we name them, or the spiritual activity. She is giving example of herself. Now, Yeah. whatever the activity she did, she always give to Ramshravan Prabhuji name also. She put Prabhuji name also in there. Whose name? Will he get some benefit out of it? Whose name? Ram Lakshman Prabhu. Oh. Thai. Yes. Yeah. So yes, if we have to do these rituals. They're important, and we want to bring Ram Lakshman's ashes to India to put in the Ganga as soon as we get the chance. ครูมาบอกว่าใช่นะคะถ้าเกิดว่าถ้าเราทำวิธีเหล่านี้นะก็ถือว่าสำคัญที่เราทำแล้วเขาจะได้รับอย่างแน่นอนเราก็ยังมีเหลือพิธีที่จะต้องเอาผงกระดูกของโปรจิไปลอยเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ปกติแล้วบินไปอินเดียได้เราก็จะทำสิ่งนั้น Yes, it's important to do last rites after a person leaves the body. We want to do last rites to help him for the next birth. พิธีเหล่านี้เนี่ยจึงมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นการช่วยในชาติต่อไปของพระองค์โอเค Yeah, we have to do these things. That there's different rituals. You see, there's special rituals for devotees, and there's rituals for karmis, but there's special prayers which we offer for the devotees. สำหรับสาวกแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมที่แตกต่างจากพวกคาร์มีเราจะมีการให้บทมนต์หรืออะไรที่มันต่างออกมาจากพวกคาร์มี And usually in honor there's a special offering which is made for on the behalf of a departed soul. One is done like one week after he departs, and then another is done after 1 month, and then one is done after 1 year. So after 1 year, that's also the important one. 1 year after he departs, on the actual day of his departure, 1 year after, we have to observe a special function in his honor. แต่ว่าจะเป็นวันสำคัญก็คือหลังจากอาทิตย์หนึ่งที่ท่านเสียไปแล้วก็เดือนหนึ่งที่ท่านเสียไปแล้วก็หลังจากนั้นปีหนึ่งที่ท่านเสียไปวันเราเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญที่เราจะต้องทำเป็นเหมือนกับงานเพื่อให้ท่านไป
I'm regularly doing these things for people, for our devotees in other parts of the world. You know, if somebody dies, we'll do things like we'll arrange prasadam distribution in honor of that devotee. สิ่งที่เราจะทำบุรุมาบอกท่านเองก็ทำนะให้กับสาวกที่ล่วงลับไปแล้วแบบนี้ก็คือจากการที่แจกจ่ายประสาดัมแล้วก็อุทิศให้เป็นแบบว่าชื่อโดยผลบุญนี้ส่งให้กับสาวกคนนี้อะไร The other day we distributed prasadam to 300 brahmacharis in honor of a devotee. แล้วก็มีwho did that มาสิเดวิ I did that. you did that แล้วกุลมารัตเนี่ยก็มีการให้ประสาดัมกับบรมจารี300 คนนะครับแล้วก็อุทิศให้เป็นชื่อของสาวกที่ล่วงลับไปแล้ว And at that time we'd get all the brahmacharis to chant the holy name in honor of that devotee. แล้วก็มีการขอร้องให้บรมจารีทุกคนเนี่ยพูดชื่อสาวกคนนั้นแล้วสวด Hare Krishna ให้สาวกคนนั้นแล้วก็รับประทานประสาดัม So if you get the blessings of a devotee, if you get the blessings of devotees, it's very powerful. ถ้าเราได้พรจากสาวกเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็พลังนะ Yes. Okay. Okay, good. Thank you. Now we have Shaya Mataji. เชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dadavat Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์คือพี่มีความสงสัยว่าอย่างสาวกอะค่ะที่เวลาเรารู้สึกว่าคิดถึงกฤษณาหรือว่าคิดถึงราดาราณีหรือว่าคิดถึงมหาประภูเองก็ตามเนี่ยหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าเราซัฟเฟอร์จากโรควัตถุเราก็จะมีการร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนี่ยอยากจะถามกรมหาราชว่าอารมณ์ของเวลาที่เราคิดถึงกฤษณาหรือว่าคิดถึงราดาราณีหรือว่าคิดถึงมหาประภูค่ะตามที่เราร้องไห้ในเหตุการณ์นั้นนะคะมันจะมีความรู้สึกแตกต่างกันในอารมณ์ที่เราคิดถึงเพราะว่าเหมือนกับบุคลิกของกฤษณาก็จะเป็นแบบหนึ่งบุคลิกของราดาราณีก็เป็นแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณมหาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะแป๊บนึงนะคะหนูไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ของการที่เราร้องไห้ด้วยความทุกข์จากโลกวัตถุมันแตกต่างจากอารมณ์ที่เราร้องไห้โดยการคิดถึงกฤษณาหรืออะไรคิดถึงแต่ละคนใช่เหมือนกับว่าเราสมมติว่าเราคิดถึงกฤษณาเรื่องนึงเวลาเราคิดถึงกฤษณาหรือเวลาเราคิดถึงราดาราณีในเวอร์ชันปกติเราก็จะเหมือนคิดในเวอร์ชันที่แตกต่างกันนึกออกไหมเวลาตอนนี้เราคิดถึงราดาราณีเราอาจจะคิดถึงวินดาวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่มีความสงสัยว่าคือมีสาวกที่วินดาวันเคยพูดว่าเราร้องไห้คิดถึงราดาราณีแต่ว่าไม่มีคำอธิบายตรงนั้นพี่ก็เลยแต่พี่เคยร้องไห้ถึงกฤษณาพี่ก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆมันแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมโอเคเข้าใจค่ะขอบคุณค่ะ Hare Krishna Hare Krishna Guru Maharaj her question is when we cry when a devotee cry because they are not like very much when they cry for by remembering Krishna or remembering Srimati Radharani or Mahaprabhu, is that a different mood of crying by like missing them, or when the devotee cry because they are not, they are suffer from the distress of this world? So is that a different? Yes, that's different. Yes, there are tears of ecstasy. And there are tears of material distress. อันนี้ก็แตกต่างกันค่ะมันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติสุขแล้วก็น้ำตาแห่งความเครียดทางโลก Tears of ecstasy are cold, but tears of distress are hot. สามารถสัมผัสได้โดยน้ำตาของเราถ้ามันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติสุขเนี่ยมันจะเย็นแต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำตาแห่งความทุกข์เนี่ยมันจะร้อน So there's a difference in the tears. นั่นคือความแตกต่างของน้ำตา
shedding tears is that is one of the that can be ecstatic emotions due to love of Krishna. น้ำตาเนี่ยจะมีได้ด้วยความปลื้มปิติสุขจากความรักของ Krishna. But ordinary people, they love their body and they cry for their body. แต่ว่าคนทั่วไปแล้วเนี่ยคือเขาจะรักร่างกายนี้แล้วก็ส่วนใหญ่น้ำตาที่เขาไหลลิ้นมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กับร่างกาย One man used to come to the temple. He used to tell me, he said, I can cry for my money. I cry for my business. I cry for my family. I can cry for my home, but I cannot cry for Krishna. มีคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาที่วัดแล้วก็บอกกับท่านว่าเธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยสามารถร้องไห้เพื่อเงินของฉันได้ร้องไห้เพื่อคนในครอบครัวของฉันร้องไห้เพื่อธุรกิจของฉันได้แต่ว่าฉันไม่สามารถร้องไห้เพื่อ Krishna ได้ So we want to cry for Krishna. แต่ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะร้องไห้ให้ Krishna. Our Krishna consciousness movement is training devotees that one day we will cry for Krishna. ขบวนการ Krishna สำนึกเนี่ยเป็นการสอนให้สาวกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเรารู้วิธีการที่เราจะแบบว่าสามารถร้องไห้ให้ Krishna ได้ We'll say, "Oh Krishna, where are you? Krishna, when are you coming? Krishna, where are you?" ในอารมณ์ที่ว่า Krishna พระองค์ทรงอยู่ไหนพระองค์จะทรงมาเมื่อไหร่ Krishna พระองค์อยู่ไหน And we want to see Krishna so badly that tears are coming from the eyes. แล้วเราก็อยากจะเจอกับพระองค์มากแล้วก็น้ำตาก็จะไหลออกมาตอนนั้น Can you cry for Krishna? ได้ร้องไห้ให้ Krishna ไหมคะ Not yet. One day you may cry for Krishna. อาจจะยังไม่แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะร้องไห้กับอารมณ์แบบนั้นหา Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj. Yes, I have been to cry to Krishna. But someone tell me about he asked he cried to Radharani. I just feeling crying to Radharani few days ago. Then I need to ask you how different about that we crying for Krishna or we crying for Radharani. Is in my mind I think it's different, but I need you to explain about this mood, Guru Maharaj. Well, we don't hear crying for Radharani. We hear crying for Krishna. The position of the devotee is to give service to Radharani. Radharani, she is crying for Krishna. She is feeling separation from Krishna. So we should try to follow the mood of Radharani. We want to cultivate her mood. She cries for Krishna. We don't hear anybody say they cry for Radharani. This is not the philosophy. ปรัชญาของเรานะคะก็คือเราจะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยเราจะส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยร้องไห้หา Krishna ไม่ใช่ร้องไห้หารารานีนะแต่ว่าให้เราเนี่ยเรียนรู้อารมณ์ของรารานีก็คืออารมณ์ของรารานีคือรารานีจะร้องไห้หา Krishna ก็คือแล้วก็ให้เราเนี่ยเรียนรู้อารมณ์นั้น We're following the mood of the gopis.
the mood of the gopis is to feel separation from Krishna. The gopis don't feel separation from Radharani. Radharani is with the gopis. She's one of the gopis. So they don't feel separation from Radharani. But we want to follow the mood of Radharani and the mood of the gopis and feel separation from Krishna. เราเนี่ยเป็นผู้เจริญรอยตามพระบาทของพวกโกปีแล้วรารานีเพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยคือจะไม่ได้ร้องไห้หารารานีแต่พวกโกปีเนี่ยจะร้องไห้หาคริชนาเพราะพวกนางเนี่ยจะมีรารานีอยู่ด้วยกับพวกนางอยู่แล้วอันนี้เนี่ยเราจะเจริญรอยตามแบบที่พวกนางทำกัน You never read anywhere in our books about feeling separation from Radharani. ถ้าอ่านหนังสือของเราแล้วเนี่ยจะไม่เจอปรัชญาตรงไหนที่ได้อธิบายไว้ว่าเราต้องร้องไห้ด้วยความห่างเหินจากรารานี You should try to follow the books. ควรปฏิบัติตามที่หนังสือได้แนะนำไว้ Don't just invent things on your own. ไม่ควรที่จะคิดเอง Yes, Guru Maharaj, but I got some video from devotee about one Baba from Vrindavan. There's someone asking him about why we cry to Radharani, but he crying, but he didn't reply directly. Then I don't understand about that. Then I asked you, Guru Maharaj. Well, you be careful about watching videos about Babas from Vrindavan because you don't know if what they're teaching. Okay, Guru Maharaj. Yeah. Okay, I understand. Yes. Thank you for your advice. There are so many people in Vrindavan and they're not all teaching the same thing. มีผู้คนมากมายที่วินดาวันและทุกคนไม่ได้สอนเหมือนกัน You want to follow in the line of the disciplic succession, the parampara. เราต้องเชื่อมต่อกับปรัมปรา Don't just think everybody in Vrindavan is great, everybody in Vrindavan is good. There are many different people in Vrindavan. They all can be teaching different things. You should be very careful. ต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ใช้วิจารณญาณเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่วินดาวันจะสอนปรัชญาที่ถูกต้องหมดหรือว่าพูดเหมือนกันหมดหรือว่าบริสุทธิ์เหมือนกันหมดอันนี้ต้องดูด้วยค่ะ Okay, Guru Maharaj. I will follow Guru Parampara. Thank you for your advice. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, next question from Yogita Mataji. Hare Krishna Gurudev, please accept my obeisances. Gurudev, just now when you were telling us the pastime, you were telling us that when Lord Krishna arrived in Mathura, they were admiring his face and they found him so young to be, so delicate to be fighting with Chandra and Mushtika. On the other hand, they could also, they consider him to be the Lord. It's really it's contradiction. I mean, they knew that Lord Krishna was the Lord already, or did they, how did they know exactly? Did they already know that he was the Lord in Mathura? โอเคคำของมาจารีก็คือตอนที่พวกนางเนี่ยพวกนางที่หญิงสาวที่มัทุราเนี่ยจะชื่นชมพระพักตร์ของกฤษณะว่าเหมือนกับพระบาทรูปดอกบัวเลยแล้วก็สง่างามมากเนี่ยคือพวกนางรู้ไหมว่ากฤษณะเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด Well, they see him in different ways. Sometimes Lord Krishna covers himself by Yoga Maya, so that they don't see him as the Lord. พวกเขาเนี่ยจะเห็นกฤษณะเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างกันไป
แล้วก็ท่านเนี่ยก็ทรงปกคุมไปด้วยโยกามายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้ว่าคริชนาเป็นพระเจ้า Anyway, we see Vasudeva and Devaki. Vasudeva and Devaki, when they came out of prison from Kaṁsa's jail, they could understand Krishna was the Lord. เราเห็นตัวอย่างของวาสุเดฟกับเดวกีที่เขาออกมาจากห้องขังแล้วเนี่ยคือเขารู้เลยว่าคริชนาเนี่ยเป็นพระเจ้า Because they saw him kill Kaṁsa. They had heard how he killed Kaṁsa, so they know he must have been he must have been the Lord. Nobody else could kill Kaṁsa. พอเขานั้นได้ยินเกี่ยวกับการสังหารคำสาปแล้วก็เขาก็เลยรู้เลยว่าเพราะไม่มีใครน่าจะมีความสามารถหรือมีศักยภาพมากพอในการสังหารคำสาปได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าเอง So the ladies of Mathura, they had heard about Krishna when they were watching him. และหญิงสาวที่มัทุราเนี่ยก็ได้ยินเกี่ยวกับคริชนาตอนที่พวกเขาเนี่ยดูคริชนา But then they saw Krishna kill these wrestlers, then they could understand he's the Lord. แล้วหลังจากที่ได้เห็นเขาเนี่ยสังหารพวกนักมวยปั้มเนี่ยก็รู้เลยว่าอ๋อคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกผู้ยิ่งใหญ่ So sometimes he covers himself and sometimes he reveals himself. บางครั้งเนี่ยองค์ก็จะส่งปิดบังตัวเองและบางครั้งพระองค์ก็จะส่งเปิดเผยตัวเอง So can we say that is the difference between Mathura and Vrindavan? Vrindavan, he always covers himself. In Mathura, he partly reveals himself as the Lord. Can we say that way, Gurudev? Well, I don't know about that, because sometimes Krishna reveals himself also in Vrindavan. Yeah. Yashodamai, his mouth. Right. Okay, Gurudev. Got it. Thank you. Okay, any more questions, Archana? Yes, Guru Maharaj, from Vaishnavi Mataji, maybe we can take this as the last question. Okay. Hare Krishna, Guru Maharaj. My humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. I was thinking, Kaṁsa is thinking Krishna as the enemy and he's thinking all the time, 24 hours. I was thinking like, is it because when we have an enemy or somebody does something to us, we always think like about that person, right? Even now in our practical life, somebody does something bad and our mind doesn't stop and we keep thinking. Is it like we can think enemy? It's more easier to think of an enemy. Is it like that, Guru Maharaj? And how can we also think about Krishna 24 hours? Like some tips. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Yes, well, some people, they were some enemies of Krishna like that. Their absorption in Krishna was not favorable to pure devotional service, just like Kaṁsa. Although he was thinking of Krishna, he was thinking about killing Krishna, so he was the enemy of Krishna. But there were other demons. They were just demons, they never thought of Krishna. So it was a very special case, you know. Kaṁsa was very special. Kaṁsa had been killed in previous life also by Lord Vishnu. In previous life, Kaṁsa was Kalanimi, and he'd been killed by Lord Vishnu. So then he came again as Kaṁsa, and he was told that Krishna is going to kill him. So he was always thinking. So Sishupal also was always thinking. Sishupal was always envious of Krishna, and Sishupal also got liberated. But we're not encouraged to follow that mode of being enemy or to be envious. We don't want to follow these demons. These were very special demons who got very special mercy from Krishna. But we're encouraged to practice pure devotional service favorably, to do devotional service favorably, not unfavorably.
We don't want to be like Kaṁsa or Shishupal. We want to follow the pure devotees, follow in the footsteps of the pure devotees. เพราะฉะนั้นนะคะคุณมาก็ตอบว่าเมื่อดีเนี่ยคำถามว่าแล้วอันนี้เนี่ยคำสอนเนี่ยคือคิดถึงคริชนาในรูปของมารในแบบว่าผู้ต่อสู้อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ได้รับความหลุดพ้นบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดถึงคนที่เราเนี่ยไม่ชอบมากได้มากกว่าคนที่เราชอบเสียตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะทำยังไงดีอะไรเสด็จกุลมาก็ตอบว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะส่งเสริมการแนวความคิดแบบคิดกับคริชนาเนี่ยเป็นศัตรูหรือว่าอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ดีแล้วก็เราอาชาริยะของเราเนี่ยก็ไม่ได้สอนเราแบบนี้เราเนี่ยควรคิดถึงพระองค์ในรูปแบบที่เป็นสาวกและเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ It's described in the Srimad Bhagavatam about some demons, how they were very absorbed in thinking of Krishna, and because, like Kaṁsa, because of his fear of Krishna, Shishupal, because of his envy, and they got special, they were able to get liberation to the spiritual world. ในสริมาบอกว่าตำแหน่งก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับสาวกเหล่านี้อยู่อย่างเช่นชิชุปาลเนี่ยเขามีความอิจฉาริษยาคริชนามากแต่ว่าเนื่องจากเขาแบบคิดถึงคริชนาตลอดสุดท้ายเขาก็ได้รับความหลุดพ้นไปหรือแม้แต่คำสาเองเนี่ยที่มีความเกรงกลัวต่อการถูกสังหารโดยคริชนาเขาได้รับความหลุดพ้นไป But not all demons were so fortunate. Many demons who Krishna killed, they would just go to the impersonal Brahmajyoti. แต่ว่าไม่ใช่มารทุกตัวที่ได้รับความโชคดีแบบนี้เพราะมารส่วนใหญ่ก็ได้ไปส่วนใหญ่แล้วจะได้ไปถึงแค่ระดับปรมาชุติ And there were other demons like Venu. Krishna doesn't kill them. The Brahmanas killed them. The Brahmanas cursed him. So he goes to hell. แล้วก็มีมารตัวอื่นอีกอย่างเช่นวิชนูอะไรอย่างนี้อันนั้นก็คือโดนสังหารแล้วโดนสาปแล้วสุดท้ายเข้าไปนรก So we want to practice pure devotional service. We should think of Krishna favorably. Don't think of Krishna as the enemy. ดังนั้นเราก็ควรที่จะคิดถึงคริชนาแบบในทางบวกมากกว่าอย่าไปคิดถึงไม่ส่งเสริมการคิดถึงคริชนาในเชิงลบ Okay, so today is the first day of Kartik, I understand. วัน Archana? นี้เนี่ยเป็นวันแรกของการติกก็มาก็เข้าใจดี Everybody should offer a lamp to Lord Damodar. ทุกคนเนี่ยควรที่จะถวายแสงไฟให้กับพระองค์เจ้าดำ Sing the Damodar prayers. แล้วก็ร้องบทมนต์ดำเดิน So I'm going to go and do my Damodar prayers now. คุณมาก็ขอตัวลาไปถวายดำเดินก่อน Okay, so thank you all very much. Srila Prabhupada ki. Thank you Guru Maharaj. Thank you Archana for translation. Thank all the devotees for their questions. Hare Krishna. Srila Hare Krishna. Prabhupada ki.